Ngorok bukan tanda tidur nyenyak, ngorok tanda amandel. Kalau si kecil tidur ngorok, bisa jadi ada masalah di area amandelnya. Masalah amandel bisa memicu ngorok, bahkan henti nafas sejenak pada si kecil. Segera berikan madu Flybi untuk membantu meredakan ngorok sekaligus amandel. Madu Flybi diracik khusus dengan madu murni dan herbal pilihan. Flybi dipercaya lebih dari 10.000 orang tua untuk meredakan amandel si kecil. Jangan bandingin dengan brand baru. Flybi sudah terbukti punya track record positif dan bahkan ada komunitasnya. Sudah bertahun-tahun menemani orang tua untuk meredakan amandel si kecil. Jangan ragu, beli madu Flybi sekarang untuk si kecil.